ahoj, Šabi. Joj, a Bumbula. Biuska. Biustek. Áno, áno. Ivi, Ivanka, Ivanecka. Ukáž, ano, Akselko, Ivanka, ahoj Ivi, jaj, Akselko, jaj, kam ide? Akselko sa hanbí, ano, poďem. Jaj, a vy tu zase zápasíme. Sakira, netoď sa mi riťou. Cepinko. Cep. Joj, Kajlusko, áno, počkaj. Kajlusko, teraz takto pozeraj. Joj, áno, vôbec ja veľmi ľúbim, áno. Palo. Pavol. Tvár sa. Ivi. Aj, ty sa nejak dneska nebojíš. Ivanka. Ahoj. Jaj, Dafi. Áno. Ahoj. Áno. Dafinko, kostúmácik. Jaj, ahojte. Vigilko, ahojte. Dobre, teraz komu ideme? Teraz si tam poď s nimi sadnúť. Ahoj, Pavol. Joj, a Miuška. A vy dvaja. No poďme. Šabín. No, tak bychom pustíte, a vy dvaja. To bolo drzé. Bože, a tak. Pavolko, zasi rozmazaný. Pavol, teba... Joj, Tajgusková. Ahojte. Ja som vyšla, lebo povedz, Zlatina je... Áno, Tajguštek. Jaj. A Dafulenka. Áno, teba. Počkaj, takto, áno. A úsmev.